got so many texts as I did from you that night. And what are we setting up for? A year of movies, then one big fight. Come on, can we go there anyway? Is it such a big waste of time? If you just grab those bags and hold my hand and we'll run straight for the one-way sign. One-way sign. Straight for the one-way sign. You and I could be so happily Los vuelos en el helicóptero tenemos varias opciones. La más habitual son vuelos panorámicos desde el parking del Valle del Ampriu, donde nos encontramos en este momento, o desde Benasque o desde Castejón. Solemos hacer un vuelo de 25 kilómetros, 12 minutos de vuelo y unos 20 minutos o 25 de actividad, donde subimos y bajamos. Y el precio es 58 euros por persona, si van 3. Si van 2 hay que hacer un apaño. O se cobra un poquito más o se vuela un poquito menos. ¿Y trabajáis algo el tema del heli-esquí o no? Estábamos esperando la nieve para poder hacerlo, pero ahora ha empezado a nevar y yo creo que a partir de ahora será posible ya hacer el heli-esquí. Esto siempre se hará a través de una empresa de guías de montaña que se responsabilice de los esquiadores. Es decir, siempre tendrá que ir un guía y una empresa detrás que un guía y dos personas, ¿no? O un guía y 5 personas, o un guía y 8 personas, depende de del tipo de recorrido. Pero siempre en el grupo tiene que ir un guía que subirá el primero y se responsabilizará de la gente. Nosotros haremos el transporte.